Syalom, mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Terpujilah Tuhan, kita tetap sehat ras mejuah-juah. Janah marilah sijaga tetap kesehatenta, bage pe siikuti imbauan si enggo peseh pemerintahta. Enda kerina perkuah ate Tuhan man banta kerina. Tetaplah pengarak-ngarak Tuhan lit i tengah-tengah kegeluhenta. Ula aru ateta, ula bene ukurta, tetap semangat, aminna pe kita beribadah i rumahta sekalak-sekalak. Erkiteken kai si jadi genduari si la bagi ukurta, emkap inanta tading Kabupaten Karo enda enggo jadi zona merah. Amin situasi bagenda, tetaplah semangat kerina perpulungen ni Tuhan, alu tetap erlebuh man baNa, alu erbahan kebaktin i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Salam sehat, tetap semangat. Syalom, mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen ni Tuhan, GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Sikataken bujur man Tuhan, i bas berngi enda bagi biasa hari Kamis berngi, i tengah-tengah jabunta denga, pulung me kita ras keluarganta guna erbahan perpulungen jabu-jabu. Tetap kita erpengendes ras ertoto man Tuhan maka i bas masa pandemi enda pe, tetap kita i teruh perkuah ate Tuhan sehat ras mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan, mari sipuji Tuhan, sibenaken me perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 323, bagin si pemena. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu, o Tuhan, sebab tangkas tuhu penemani Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih i bas wari si sendah enda. Menaken i bas jam erpagi-pagi, seh i bas berngi enda, Tuhan tetap mereken kesehaten gegeh man kami, dingen Tuhan enggo masu-masu dahin si nidahiken kami i bas wari sendah enda. I bas berngi enda Bapa ate kami guna muji ras mpebadiaken gelar Tuhan. Bage pe guna ngaloken sada bagin i bas kataNdu si meherga, i bas perpulungen jabu-jabu kami berngi enda. Terpuji ras ermulialah Kam, o Tuhan, dingen ertambah-tambah keriahen ras kemalemen ate i bas kerina kami anak-anakNdu si ersembah man baNdu i bas berngi enda. Tuhan, si peangkaken kataNdu si meherga ku bas pusuh perukuren kami, alu bage kataNdu enda banci idalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tole sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 257, bagin si pemena. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, e me kap ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen bindu 6 ayat 12 seh ayat 15. Kuan-kuanen bindu 6 ayat 12 seh ayat 15, bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badia. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat, i japa pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Kekelengen ni Tuhan, alu tema i bas berngi enda, e me kap, beritakenlah si tuhu dingen erguna, ikaitken enda ku bas teknologi informasi ras etika. Kekelengen ni Tuhan, pemaken media sosial i bas masa pandemi enda meningkat 40 persen i tengah-tengah masyarakat. Sebab erdahin pe iupayaken i rumah nari. Bage pe anak-anakta si sekolah, si kuliah pe ia, enda iarapken maka banci i rumah nari guna erdahin, dahiken tugas-tugasna. Ibadah pe, kebaktin pe, adina status zona merah, asa bancina ilakoken i rumah masing-masing. Bage. Jadi, tentuna alu bage pemakaian media sosial tangkas kal teridah kerna peningkatan persenenna. Bahkan berdasarkan data analisa si memakai aplikasi Zoom enda, enggo 443 persen. Ya. Tapi si jadi masalahna, berita si la tuhu atau berita hoax, e pe meningkat ka nge seiring peningkatan karena pemakaian teknologi informasi enda. E maka data enda ipeseh staf ahli Menteri Komunikasi dan Informatika, Henry Subiakto. Ya. Lit 1.222 hoax selama periode Februari 2020 seh April 2020. 1222, senina ras turang. Ntah kita pe enggo terbaca kita nge di antara 1222 berita si la tuhu e, adi bersebar nge i bas media sosial. E maka nina Henry Subiakto bagenda, perlu edukasi, pendidikan, guna nandai berita e payo tuhu mehuli, ntah enda berita palsu, ntah pe berita hoax. Uga carana? Lit kepeken empat tahap, empat penilaian si pemena. Banci iwaspadai arah judul berita si bakal ioge kita. Contohlah, misalna ntah i bas Facebook melala berita-berita si masuk arah media-media, atau i bas internet bage. Adi judulna sensasional ras provokatif, sangat menarik untuk ioge, ipengaruhina pe kita, enda termasuk salah sada hal si mencurigakan kepe. Ya. Si peduaken, mencermati alamat situs berita nina. E maka dilansir arah portal resmi Kominfo, adina merujuk ku bas catatan Dewan Pers, i bas negaranta lit 43.000 situs. Tapi si terverifikasi situs berita resmi la seh 300. Berarti puluhan ribu situs banci berpotensi menyebarkan berita hoax ntah pe berita palsu. Si peteluken, perdiateken ntah pe cermati fakta berita. Apakah idukung alu sumber-sumber terpercaya atau hanya opini pendapat si penulis saja? Si peempatken, ngelaporken berita hoax enda. Enda menarik, ya. Karena melaporken berita hoax enda ternyata lit ka i je makna si sampat-sampaten bas geluh enda. Maksudna bagenda. Bicara misalna lit berita si la mehuli, berita si la tuhu. Alu ilaporken, tentu enda lanai bo menyebar, lanai bo ioge kalak. Berarti me sisampati ka nge kalak pe. Labo hanya kita saja si terselamatken, tapi kalak pe lanai ka iogena kerna berita si la tuhu e. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Kalak si meritaken berita si palsu si la tuhu e akapna untung man bana. Padahal, adi misalna si beritaken berita si la tuhu, pasti lit ngerasa la tenang. Ya, contohna kitalah si bayangken bage, kita nuriken man temanta berita si la tuhu. Mungkin lit nge bage bas dirinta, katawari nge kari itehna ri. Katawari nge kari terteh kerna kai si kukataken e, kerna si anu, misalna kita ncakapken sekalak jelma ku kalak si deban. Kerna si la tuhu, jadi mbiar ka kita. Ietehna katawari terbuka, misalna ya. Enda perbahanen si la ngena ate Tuhan karna enggo kita erbual. Berita si la tuhu erbual, erdosa, melanggar kerna hukum Taurat pe. E maka kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata i bas berngi enda si jadi oratenta enggo payo kal i bas ayat 12 seh ayat 15. Poin penting si pemena, kalak jahat nge si nggit erbahan berita si la tuhu. Berarti banci sinilai, ya. Adi misalna ibegi kita seh ku bas cupingta enda kerna berita si la tuhu, ya, atau bahkan mungkin kerna kita, tapi berita e la tuhu. Si nurikenca ah ndai pasti enggo kalak jahat. Kalak jahat e tah dah kam ibenaken arah perukurenna, sura-surana si la uli. Poin si peduaken, Nggit ia berkompromi ras kejahaten si mempengaruhi i bas dirina. Nggit ia, sangat berbeda ras kalak si mehuli. Kalak si mehuli, adina misalna turah kenca i bas sura-sura dagingna, pemikirenna kerna si la uli, banci terbatasina. Enda labo payo, enda labo man dalanenken, enda labo man terusenken, langsung ikat ia. Tapi kalak jahat bakal iteruskenna, meriah akapna guna ndahikenca pe. Meriah akapna guna erberita kerna hal-hal si la tuhu pe. Si peteluken, rencana si iukurkenna kerina la mehuli. Luar biasa, ya. Kerina rencana si iukurkenna la lit si mehulina, kecuali man bana mungkin, tapi man kalak si deban la lit si mehulina. Em adi memang perukurenna jahat. Kai ulihna kalak si bage? Mari sinen ayat 15. Jadi, ayat 12 seh ayat 14 nuriken poin-poin penting uga kin situhuna kalak si nggit kal erberita si la tuhu. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Kata mate i jenda labo langsung iterjemahken kerna mate secara fisik, tapi mate secara perukurenna pe, perukuren si mehuli bagi si nisuraken Tuhan situhuna bas kegeluhenta manusia. Ya. Mate dalam arti kena hukuman, rempet reh cilaka. Hukuman 6 seh 10 tahun penjara. Memang masa pandemi COVID-19 enda ka nge si penyebar berita hoaks enda ndai ka nge si enggo kena tindak pidana. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, adi bage mari siukurken lebe, engkai maka lit dengalah kalak ersura guna nuriken berita si la tuhu? Engkai ya? Maka ia tertarik denga guna meritaken berita si la mehuli dingen bahkan si la tuhu pe. Mungkin lit biak la pernah puas i bas dirina janah biak ngganggu. Adi la bage, la kin akapna meriah, berarti enggo jadi kebiasaan mungkin. Bahkan cakapken hal-hal si bage ka kin akapna meriah. Si peduaken, ncari keuntungan bana jine. Alu berita si iturikenna mungkin mengangkat dirina. Banci ka kap bage. Mungkin alu meritaken berita si la uli, menilai kalak akhirna ia si mehuli, kalak si icakapkenna ndai la mehuli. Berarti ma rukur ia menguntungkan dirina sendiri. Si peteluken, la kal gedang pengukurina kerna perbahanenna ras kai kari si jadi dampakna adina bage si ilakokenna. Perpulungen si nikelengi kami i bas gelar Tuhan, Kitab Kuan-kuanen enda si jadi oratenta berngi enda isuratken sekalak si pentar. Iya. Ertina, i tengah-tengah kegeluhenna pe, pengalamenna, si tetap ia mengandalkan Tuhan, mindo kepentaren i bas Tuhan nari, i tengah-tengah kegeluhenna. Sura-surana pe gelah kerina kita si ngoge Kitab Kuan-kuanen enda pe, kita pe jadi pentar. Melala nasehat-nasehat, melala kata ajar pedah i bas Kitab Kuan-kuanen enda. Sebab secara bahasa aslina pe enda Kuan-kuanen enda, Amsal enda, berasal dari kata masyal. Bahasa Heberna, Ibrani, ertina seperti, layaknya. Gelah si ngogesa e pe banci ka nge bage idalankenna. Bage ergana kal kepeken kerna Kitab Kuan-kuanen enda, senina ras turang. E maka erpalasken Kata Dibata berngi enda, iajuk kita guna ikut ertanggung jawab nandangi kegeluhenta, kegeluhen sapih-sapih kita i tengah-tengah kegeluhenta enda. Iajuk kita labo hanya ngukurken dirinta jine, tapi kalak si deban ka pe i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, marilah selaku kalak Kristen si tetap erkiniteken man Tuhan, harus tetap ncidahken cara-cara si payo i bas makeken teknologi informasi enda, sue ras kerna ikaitken Kata Dibata ku bas teknologi informasi, bahkan etika. Kata etika adalah cara, ya, cara nggeluh. Ya, uga si payona, si ngena ate Tuhan, etika Kristen. Uga dage siban pemakaian kerna teknologi informasi enda, genduari enda. Postingkanlah hal si erguna. Labo hanya man banta, tapi banci ka jadi inspirasi si mehuli nandangi kalak si ngenenca, si ngogesa berita mungkin, atau kata-kata motivasi mungkin, postingan gambar mungkin si banci memotivasi kalak si deban. Si peduaken, pentar kita alu bagenda, sioge sada berita, senina ras turang. Adi ragu denga kin kita enda payo ntah lang, la padah siterusken. Karena bicara iorati pe kari kita, lanai ka kari sieteh jawabsa, payo ntah lang. Jadi adina kita meragukan denga kebenarenna, ya ndai enggo lit tahap-tahapna guna menilai berita e tuhu ntah lang. Adi ragu denga kita, la padah siterusken berita e. Si peteluken, kai kin gunana genduari enda, terlebih kai bas masa pandemi COVID-19 enda? Arah WA kita banci berkomunikasi ras senina turangta, ras perpulungenta. Ya, uga, sehat nge keadaanna? Ya. E maka, i bas masa bagenda pandemi enggo tuhu-tuhu maksimal ertina pemakaian teknologi informasi enda. Subuk i tengah-tengah runggun si banci misalna erbahan rekaman, atau erbahan live streaming, atau bahkan erbahan renungan pagi-pagi alu audio misalna. Enggo lebih maksimal pemakaianna. Sebabna kita asa bancina i rumah denga nge beraktivitas enda, subuk beribadah enda pe. Jadi enda me Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas berngi enda, i bas perpulungen jabu-jabu sekali enda. Tuhan si masu-masu katana enda dingen pengasup kita guna ndalankenca pe. Amin. Senina ras turang, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 255 ayat si pemena. E maka bengket me kita ku bas diskusi berngi enda. Diskusinta lit dua, si pemena, turiken kai-kai saja media teknologi informasi si banci sipake guna mendukung pelayanan gerejanta. Kerna si enda, Pasti enggo banci ijawab kita i bas pusuhta sekalak-sekalak atau i tengah-tengah jabunta. Kai-kai saja nge. Bahkan ope denga pandemi enda, bage ka pe genduari enda i bas masa pandemi enda, kai-kai saja dage. Media teknologi informasi si banci ipake kita guna mendukung pelayanan gerejanta. Arah WA, arah Facebook, arah story Instagram. Enda banci ka ipake guna mendukung dahin-dahin gerejanta. Sebab enggo me siidah subuk i bas kebaktian Minggu i tengah-tengah gerejanta. Kita make rekaman, si irekam i bas wari Selasa berngi. Guna PA Permata. Enda pe enggo ka ibahan rekaman i bas wari Senen berngi, seh ku Jumat berngi kari enggo ka banci ipakeken. Guna perpulungen jabu-jabu bagenda, hari Senen berngi. Enda irekam, hari Kamis enggo ka kita banci sipakeken. Kebaktian KAKR. Enda enggo ka irekam setiap hari Jumat karaben, enggo ka banci ipakeken i bas wari Minggu jam 10 kenca orang tua erkebaktin sidampingi ka anak-anakta. Ya. Bage ka pe siidah, subuk i bas Facebook banci ka ipostingken atau i bas YouTube Virtual Sing, sebabna masing-masing i rumah, bagi si enggo bengket ku bas rekamen-rekamenta, e me kap Permata, ya, pendeta-pendeta. Ya, jadi enda me Virtual Sing si kin alu rende banci mpegegehi perpulungen i bas situasi si genduari enda. Komunikasi sapih-sapih kita pe rumah nari, ya, banci ka arah WA, video call genduari enda. Nah, jadi enda pe termasuk ka nge enda, ya, mpegegehi. Seterusna sipeduaken uga ka carana gelah banci sipake teknologi informasi guna nehken berita si tuhu ras erguna. Uga carana. Segelah banci sipake teknologi informasi nehken berita si tuhu si pemena, erkemalangenlah kita man Tuhan. Engkai maka ku je? Enda si utamana. Alu erkemalangen man Tuhan, tentu berita si ipeseh kita pasti berita si erguna, lanai banci lang. Ya, lanai banci lang. Pasti berita si erguna. Siukurken kalak si deban si ngoge kerna berita si ipeseh kita. Lit pertimbangen i bas kita. Apakah enda erguna ntah lang? Motivasi i bas dirinta pe bersih, bahwa i bas kita mempostingken e labo lit tujun hal-hal si deban. Sekatan banci min enda banci memotivasi kita kalak si deban pe i tengah-tengah kegeluhenta. Adi bage kerina rukur dah kam, tentu berita hoax enda lanai bo buena bagi periode Februari ku April 1222. Nah, enda enggo ka bulan Juni, uga ka Mei ku Juni. Tapi adina kerina kalak tuhu-tuhu mempertimbangkan berita si bakal ipostingkenna, ipesehna, reh minimna nge kari kerna berita-berita palsu si beredar i bas media sosial. Enda me ia kerna kesimpulen i bas diskusinta berngi enda. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, genduari mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 290, bagin si pemena. Mari siendesken persembahen ras syafatta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu. Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula, tendi ras kerina kiniliten kami ialoken kami i bas Kam nari. E maka tanda meriah ukur kami, enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu Bapa gelah persembahen enda jadi persembahen si merim si ngena iakap Kam, dingen banci ipakeken i tengah-tengah gerejaNdu guna pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh Tuhan, pengertin janah pasu-pasuNdu, guna kami tetap ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap Kam. Bage pe Bapa si tading i bas kami, ajarindu kami guna makekenca sentudu i bas peraten Tuhan. Gelah i bas kerina kiniliten kami si rehna i bas Kam nari, gelarNdu tetap terpuji. Bapa kami si ni Surga, meriah dingen malem ate kami tetap Bapa i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Sebab tangkas tuhu kerna penemani Tuhan, pengarak-ngarak Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. I tengah-tengah jabu kami kerina anak-anakNdu Bapa. Bapa, nande ras anak-anak, tetap Tuhan si ngaturkenca. Jadi jabu si ersada arih, jabu si tetap erpengendes man Tuhan. Bage ka pe Bapa, dahin-dahin si nidahiken kami si tep-tep wari, Tuhanlah si masu-masu. Dingen tetaplah terpuji Tuhan i tengah-tengah kegeluhen jabu-jabu kami kerina anak-anakNdu. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda pe ertoto tetap kami ngendesken kerna situasi doni enda, Tuhan. Si kin lit denga i bas masa pandemi COVID-19. Tuhan, mekuah atendu, maka Kam si mahanca, maka doni enda banci reh ulina kerna situasina. Tambah warina reh ulina dingen reh sikapna. Tuhan tetap mpekena-kena doni enda. Tek kami, Bapa, sebab keleng atendu kerina kami anak-anakndu dingen doni enda. Bage ka pe, o Tuhan, ertoto kami karna situasi Kabupaten Karo i bas zona merah genduari enda. Tetap bereken kami ketenengen, tetap bereken kami kepatuhen, bage ka pe guna banci kami makeken protokol kesehatan. Alu bage Bapa kami tetap terjaga, terlindung kami i bas virus corona enda. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas paksa enda endesken kami kerina ngawan perpulungenndu. Kam si njayamsa. Tetap ipasu-pasundu Tuhan, bereken tetap gegeh kengasupen. Tuhan tetap masu-masu kegeluhenna, jabuna rikutken pendahinna. Tuhan tetap mereken rejeki, amin gia enggo lit keterbatasen i bas masa pandemi enda. Endesken kami kerina kemahen Tuhan, si ngelai tengah-tengah GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe enda. Pegegehindu Bapa kerina kemahenndu, i tengah-tengah jabu pe jadi jabu si ersada arih. Nora, naras, anak-anak, Tuhan tetap si masu-masusa. Jadikenlah keluarga kemahenndu jadi usihen i tengah-tengah ngawan perpulungenndu, terlebih i bas masa pandemi COVID-19 enda. O Tuhan, ertoto pe kami i bas paksa enda ngendesken pemerintah kami, pemerintah kuta Rumah Kabanjahe, pemerintah Kabupaten Karo, pemerintah negara Indonesia. Tuhan, pasu-pasu kerina pemerintah kami, Tuhan si erdahin arah ia. Tetap ia erkemalangen man Tuhan mindo kepentaren i bas Kam nari, alu bage ia pe jadi contoh, jadi teladan, nandangi kerina kami masyarakat. Bereken tetap ketenengen i tengah-tengah kegeluhenna, terlebih Bapa selaku pemimpin, tetap banci jadi usihen. Ertoto pe kami Bapa i bas paksa enda, iinget kami senina turang kami, orang tua kami, kekelengen kami, si tetap erjaga i gerbang kuta Rumah Kabanjahe. Tuhan, bereken ia tetap kesehaten, bereken tetap ia kejuah-juahen ras rejeki pe bereken Tuhan. Alu bage Bapa tetap setia ia, alu bage tetap alu ertutus ate, Ia njagai gerbang kuta Rumah Kabanjahe. Pakeken ia, o Tuhan, guna njagai kuta Rumah Kabanjahe enda tetap bersih i bas virus corona nari. Bapa kami si ni Surga, istirahat kami berngi enda pe endesken kami ku bas perkuah ate Tuhan. Tuhan tetap si masu-masu. Dage aloken Kamlah, o Bapa, persembahen ras pertoton kami enda, sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari kita pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, enggo dung perpulungen jabu-jabunta berngi enda. Terpujilah gelar Tuhan. Amin. Saja aku pulang.